Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mitra Bandar Bayu.com. Hey, hari ini kita bongkar lagi ya. Nih ada setelan bola. Ini buat anak-anak SD ya. Harganya berapa? Harganya di bawah 20 ribuan saja. Yuk. Nah, ini untuk setelan pendek sama panjangnya buat cewek ya. Dan buat pecinta daster ini ada model terbaru. Ini daster You Can See You. Kepoin langsung ya.